ni tin iswanen ngai thatu zong zong te chibai vek ule tukina chuan thil pakhat chau poimo ti Biblein asoi kanjir haudon ani lal iswan marite atlo khan mari chu lal iswa kebula a thlata aleizon marthi ero chu chaukalama an mi khwalten eile in nyang har taka an eya an in theinan rungbolin abuai em thunga marthi abuai em lai khan mari ero chu lal iswa kebula thu in lal iswa moina le ropuina par atlana aka atanga thutin chuakte adonga pakhat rongbol na ain sorbing lain pakhat chuan adona lodon lama ain sorbing thung ani enge lo thlengta marthi rongbol ringota boy chuan a boy lutuk awanga alung oilo na arun soi chuak ta a lalpa kaleizon nun keima chau rongbol tura min tha thlam hi poi itilovem ni min pui turin tiro khai arun ti a alung oilo na awang khan mi pahni lal iswale aleizon marika arun demta ani kha ole hetalal iswan marthi achan dan hi ngun takin han en ila kan tun din mun hi afya war ma na tin lalpan marthi thil tam tak ingai tu a ibuai ani hi thil pakhat chau apoimo e marin chancha chu athanga chu laksak tur ani lave ati a achanga engthil pakhat chau nge poimo chu pathian rongbola kan buai em hi emni thil tam tak ngai to kha emni nilo thil pakhat chau poimo chu lal iswa kebula oma kan mitle bengte alama chitlat hi ani pakhat chuan lal iswa kha rongbol sak ngain amu a pakhat zok ero kha chuan lal iswa kha pathian ti sa arun chang aro puina par tlan tur tam tak omin amu ani tu zok khange lal iswa khan alom zokanga pathian anga lodong song ni a asya tang marthi khan lal iswa kha pathian changper pangale sanga pani chawa mipui sanga shaitu ani kha athe ngilta aninge yang eitur nilavin eitur petura local zokani thil pakhat chau poimo ber kanti hian thil diktak ahun taka kanti chin don aloni ti chuan kan thil ti apianga lalpa malsom na in minzui zel theyang ngai thatu zong zong te lalpan malsomin ompui vek chewro se amen Zu den